Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Лувчар тӀадежа волча хана, лувчаш ца а лувчаш, чо баккха мегаргбий, мӀара баккха мегаргбий, аьнна хаттар да. Иштта цунца хьаотташ хаттараш да: лувчаш ца а лувчаш Ӏовижа мегаргвий, яа хӀама яа мегаргйий, къамаьл дувцаш вагӀа мегаргвий, хӀамаш тега мегаргйий, аьнна, иштта цу тайпара къамаьлаш да. Эггара хьалха лувчар ӀотӀадежачул тӀехьагӀа, из лувчар тӀа а долаш, хьаде бокъо йоацаш, хьарам долаш дола хӀамаш да. Цар ограничени я, дукха хӀамаш дац уж. Уж малагӀа дараш да? Къуръан Ӏодешар багах, Къуръан аят Ӏодешар хьарам да. Къуръанах дӀахьокхавалар хьарам да. Къуръан ӀотӀаяздаь долаш дола листоках, хӀамах дӀахьокхавалар хьарам да. Масала, дӀа доске ӀотӀаяздаь хуле, цох дӀахьокхавалар а, цхьа Къуръан ӀотӀаяздаь хьалтӀеха долаш плакат хӀама дале, цох дӀахьокхавалар а хьарам да. ХӀана, Къуръан чухь Дала, أستعيذ بالله، لا يمسه إلا المطهرون, ламаз кара долаш вола саг мара Къуръанах дӀахьокха ма лелаш, йоах. Маьждиге дӀачувалар а хьарам да ламаз, лувчар тӀадежа волаш волча сага. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, укх маьждиге хьачу ма валалаш, лувчар тӀадежа волаш вола саги, лувчар тӀадежа волаш вола саги, хьайз долаш йола кхалсаги, аьнна, Пайхамара цӀерагӀа къамаьл хьадоагӀа, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха бокъо хилац хьа цу чу дӀачувала. Бокъо хилац хьа. ТӀаккха ламаз дар хьарам да, ламаз дар хьарам да. ХӀана аьлча, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, йоах: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Ламаз карадаьнначул тӀехьагӀа шух цхьанне ламаз ийца а ийца цо хьадой мара ламаз хургдац цун. ТӀаккха лувчар тӀадежаш, тем более. ТӀаккха дӀа маьждиге дӀачувала йиш яц яхача метте кхы Къуръан чухь а Дала: ولا جنبا إلا عابري سبيل, аьннадар. Лувчар тӀадежа саг маьждиге дӀачу ма валалаш, аьнна. ТӀаккха иштта да хьа тӀаваф дар а хьажцӀена. ХьажцӀена тӀаваф дари, ламаз дари, маьждиге дӀачувалари, Къуръанах дӀахьокхавалари, Къуръан дешари. Вот, уж да хьа запрещённо долаш дола хӀамаш лувчар тӀадежача сага. А цунгара дӀаиккха мел долаш дола хӀама хьаьнал да хьона, дозволено да. Из маӀан фуд цун? Царна юкъера цхьа хӀама Ӏа даьд, нарушени яь яц Ӏа, къа даь дац Ӏа. Но амма бакъда, дезагӀа да сразу сага лийчача. Цудухьа, масала, лувчар тӀадежа кхалсаг хулийла из, маӀа саг хулийла, шийна Ӏовижа наб из воалле, яа хӀама юаш вагӀа воалле, кхыдар де воалле, шин хӀамах цхьа хӀама де деза цо. Де деза яхар обязательно да яхилга дац, дича дикагӀа да яхилга да. Шийна Ӏовратах хий кхерза ламаз эца деза цо. Е лувча веза из. Эггара минимально цо де дезаш дола хӀама Ӏовратах хий кхерза, ламаз цӀено яр оал-кх вай цох, ламаз цӀено яь, кулгаш дилла деза цо. Эггара кӀезигагӀа. Но ламаз хьаэцар дезагӀа да цун. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: ثلاثة لا تقربهم الملائكة: جيفة الكافر والمتضمخ بالخلوق والجنب إلا أن يتوضأ, аьннад Пайхамаро. Кхаь сага юхе къахетам бахьаш, беркат дахьаш доагӀаш дола малейк юхе додац шоана, аьннад цо. Царна юкъе хьоахаваьв цо лувчар тӀадежа волаш вола саг, цо ламаз ца эце, ламаз ца эце. ТӀаккха лувчар тӀа долаш волча сага мӀара яккха йиш яц, чо баккха йиш яц, чо баккхар запрещённо да, хьарам да, из чо е мӀара цо баьккхача, из лувчар тӀа долаш хул яхаш дола хӀама дагӀац. Цудухьа чо а баккха йиш я цо, мӀара а яккха йиш я цо. ХӀама даь дац цо, харца хӀама даь дац цо, лувчале из даьд. Но дикагӀа да цунна цкъа лийча а лийча, цул тӀехьагӀа из хьадича, дикагӀа да. Вот из хьукмар дац, дикагӀа дар малагӀа дар да мара дац из. А лувчале цо чо е мӀара баьккхаб аьнна цхьаккха нарушени йолаш, харца хӀама даь хӀама дац. والله أعلم.